Koji je najkraći put do sreće? To je jako teško pitanje. Treba malo razmisliti, mogu malo razmisliti. Pa da jednostavno ne kompliciraš previše, to je najkraći put do sreće, po mojemu. To je to. Put ka sreći, ja. Pa to? Gremo. Gremo. A to je jedno kratko pitanje koje bi zahtijevalo jako dugački odgovor. Sreća može biti i velika i mala, ali ipak svaka je sreća sreća. Za mene je sreća ako vidim jedan krasan svijet na mojoj trešnji. Može biti sreća ako je čovjek zdrav. Može biti sreća ako je skladan brak, složna obitelj. Sve su to dijelovi jedne velike sreće. Najkraći put do sreće, pa nekako pustit da sve ide kako treba ići. Ići niz rijeku. Ima ta jedna pričica, idu ove patkice, znaš, rijeka pa idu patkice. Ne? I sad neke patkice idu normalno niz rijeku, a neke su okrenute na drugu stranu. A neke opet imaju ono glavu prema dolje, po nogama. A svi idu istim. Mislim da je sve tako savršeno kako treba biti i pusti nek ide kako treba biti. Pa bili su brži kad sam ja birao mi se čini kao... Smiješ. Ovo radi. Da, ovo je jako... Možda će da smo preveliki za ovo. Vidio krenu se. Čekala je mlada mama. Najkraći put do sreće. Najkraći put do sreće je kad možeš biti sretan i kad nisi sretan. I kad nisi orijentiran samo na to, ja sad moram biti sretan, pa sad moram raditi ovo, raditi ono, raditi ovo i ono. Nego kad jednostavno prihvati i to. Da ima i tugica, da ima i teškoća, i patnje, i težine. I onda svejedno nekako u tome vidiš neku ljepotu i živiš. Koji je najkraći put do sreće? Ako imate pravu djevojku i ako je prava ljubav, to će vas dovesti do sreće. Evo ja sam recimo našao ženu i s njom sam 42 godine zajedno. I mi smo sretni. Ja mislim da je najkraći put do sreće ovdje. To je najkraći put do sreće. Kreće od ljubavi, pa onda malo romanse, ljubavi, vođenje ljubavi, i onda se desi najkraći put do sreće. Sad je vrijeme za novi početak. Dobro znaš, prilika je sjajna.
Sve što hoćeš možemo si reći, al neka to bude naša tajna. Kao ratnik bori se pobjedi, Bog će te za to nagraditi. Imaš snage za novi početak, možeš život svoj pozlatiti. Najkraći put do sreće. Uživati u svakom trenutku u životu. Živjeti svaki dan najbolje što možeš i dati najviše od sebe. Evo recimo meni kroz ninjicu. Što bi, kako vidite sami, dovelo do rotacije letjelice oko osi X, znači? Pa prvo bih rekao ljudi, znači studenti prvenstveno, na prvom i na drugom mjestu. I sami taj rad u istraživanju je nešto što također ima jednu drugu dimenziju ispunjenja, dakle, sreće. Nemoš mi sad takvo pitanje postaviti. Nema najkraći put. Najkraći put do sreće je krivi put do sreće. Mudar, a? Kužiš, to je to. Daj dalje, ne znam, to je to. Može kratka priča, kako se sve ispremiješa, i radost i sreća i negativne stvari i sve skup. Šetam se s didon, uz more, i mali sam jako i hoću baciti veliki kamen. Jer mi baba ne da bacim veliki kamen, nego samo male, a did mi da. Ja se zaletim i bacim taj veliki kamen, ali me inercija povuče za njim i padne u more. A kraj 11. mjeseca. I dida me skine golov skroz, da mi svoju jaketu i zapali vatru na plaži i suši mi robu jer bi baba ispribijala i mene i njega da dođem, tako? Way to happiness. Very simple, start smiling. And you have to reduce your needs in your life. Cut short your needs, then happiness will flourish in you.
ide ovako, muž i žena su u brodu, Japanci mislim da su bili. Muž i žena u brodu i počne se brod ljuljat. Neko nevrijeme naglo dođe. I žena se užasno boji, strahuje, misli da će, ne znam, da će poginuti, da će se brod izvrnuti, da će se nešto dogoditi. A muž je skroz miran i samo odjednom izvadi nož iz džepa i stavi ženi pod grlo nož. I kaže on njoj, a zašto se sad ne bojiš? Ona kaže, pa zato što u tebe imam povjerenja, ti si moj muž, voliš me, imam povjerenja da mi se ništa neće dogoditi. I onda njoj muž kaže, eto vidiš, na taj isti način ja imam povjerenja u Boga i u ovu prirodu da mi neće ništa napraviti. I u tom trenutku je prestala nevera i sretno su došli do druge obale. Devojko mala, pesma moga grada, što si mi dala, srce puno sna. Pošto se seti, tišu da ti kupim, i oblak mali, pod kojim stojim ja. Za mene znači kad sviram sam sretan i puno toga stvari što inače što ljudi stalno pričaju materializam, trebaš imati auto, trebaš imati kuću, trebaš imati to. Naravno sve moraš imati negdje stanovati, ali čisto sreća u stvari, šta je sreća? Sreća nije to, nego nešto što doživiš i kroz muzike, kroz glazbe ja doživim sreću. Pesmo moga grada, što si mi dala, srce puno sna. Pošto se seti, tišu da ti kupim, i oblak mali, pod kojim stojim ja. Sreća. Sreća je dobri odnosi s ljudima, iskreni odnosi koji, kad možeš s ljudima sve iskomunicirati tako da nema ništa, nikakve smetnje unutar toga. Sreća je dobra hrana, dobro vino, čokolada. Sretna sam kad kupim novu lijepu haljinu. Sreća je kad vidiš da usrećuješ nekog drugog. Sreća je raditi ono što voliš. Sreća je raditi s ljudima, nekad nije, ali uglavnom je. Sreća je putovanje, spoznavanje novih stvari. Svašta. Biti jednostavan. Željeti. Voljeti. Biti voljen.
zapravo mogli bi se reći da zapravo put ne postoji. Nema putovanja. Ona je tu oko nas, samo ju treba uhvatiti za rep i to je to.